Riba e ampliashon di e kanasta básiko, nos sa ku preisnan internashonal ta subiendo. Na Hulanda na mart inflashon ta na 12%, na Merka nan ta papiando entre 7 ku 8% di inflashon i nos komo pais ku ta importá kasi tur kos, tambe ta importá no solamente produkto, gasolin, etc. Di eksterior, pero tambe inflashon. Nos ta importá inflashon, preisnan internashonal ta subi, esei ta nifiká ku nos preisnan lokal tambe ta subi. Nos sa ku wholesalers nan tambe a oumentá preis, a anunsiá esei kaba. Pues e situashon ei no ta fásil. Mi ta kere tin hopi hende ku tin difikultat pa kom rònt ku e medionan finansiero ku nan tin i pa e motibu ei tambe nos a pidi pa wak ki posibilidat tin pa amplia kanasta básiko pa asina duna esnan ku tin di ménos rekurso at least algu pa nan por nan pone aliviá un poko di e, ya, laga nos bisa, di e doló finansiero aki. I haña konseho di departamentonan di gobièrnu i a disidí pa amplia kanasta básiko na e momento aki ku sinku produkto, ku ta galiña frozen, cornflakes, pindakaas, frutanan seku i frutanan kongelá i luier, pampers di baby. Ya e kanasta básiko ta konsistí di 1205 produkto. Kada un por dependé di su diferente kategoria, diferente size, ta manera ku gobièrnu por garantisá ku preis no ta subi desproporshonalmente i ta mantené preis na un forma, ya, fiktisio mas abou ku posibel pa esun ku su kartera, ya, ta mas ekonómiko. E motibu ei, na e momento aki ta pidi, a disidí pa amplia kanasta básiko e sinku produktonan aki, ku ta, ya, produktonan ku tin di un sierto forma un sierto grado di alimentashon i ku ta nesesario pa mayoria di